Ar wythnos y cofiwn ein nawdd sant, croeso cynnes i bawb. Croeso cynnes i chi yn y cnawd ac hefyd y rhai sydd yn anweledig ar y camera. Gadewch i ni foli Duw. Ein hemyn cyntaf yw Rhif yr Emyn 852, Emyn Mawr Lewis Valentine. Dros Gymru'n gwlad, o da dyrchafon gri, y wynllan wen a roed i'n gofal ni. Dam ddiffyn cryf a'i cadwon ffyddlon bys, a boed i'r gwir a'r glân gael ynddi nyth. Mwyn dy fab a'i prynodd iddo'i hun, o crea hi yn Gymru ar dy lun. Rhif yr Emyn 852. Daw'r darlleniad cyntaf y bore yma o lyfr Exodus, llyfr 34, a'r 7fed adnod ar 20 ymlaen. Adnewyddu'r cyfamod. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, ysgrifenna'r geiriau hyn, oherwydd yn ôl y geiriau hyn, y gwneithym gyfamod â thi ac Israel. Bu Moses yno gyda'r arglwydd am 20 diwrnod a 20 nos, heb fwyta bara nac yfed dŵr, ac ysgrifennodd ar y llechau eiriau'r cyfamod, sef y 10 gorchymyn. Pan ddaeth Moses i lawr o fynydd Sina, gyda 2 lech yn dystiolaeth yn ei law, ni wyddai fod croen ei wyneb yn disgleirio ar ôl iddo siarad â Duw. Pan welodd Aaron a holl bobl Israel fod croen wyneb Moses yn disgleirio, roedd arnynt ofn
dod yn agos ato. Ond galwodd Moses arnynt a throdd Aaron a holl arweinwyr cynulliad Israel ato a siaradodd Moses a hwy. Yna daeth holl bobl Israel ato a gorchmynodd iddynt yr holl bethau yr oedd yr arglwydd wedi dweud wrtho ar fynydd Seina. Pan orffennodd Moses siarad o hwy, rhoddodd orchydd ar ei wyneb. Ond pan fyddai'n mynd o flaen yr arglwydd i siarad ag ef, byddai'n tynnu'r gorchydd nes iddo ddod allan, ac wedi dod allan, byddai'n dweud wrth bobl Israel yr hyn a ochrmynwyd iddo. A phan welent hwy fod croen ei wyneb yn disgleirio, byddai Moses yn rhoi'r gorchydd yn ôl ar ei wyneb, nes y byddai'n mynd i mewn eto i siarad â Duw. Ac yn ail, y darlleniad daw o yr Efengil yn ôl Luc, y 9fed bennod, ac yr 8fed adnod ar 20 ymlaen. Gwedd newidiad Iesu. Ynghylch 8 diwrnod wedi ddweud hyn, cymherodd Pedr ac Iowan ac Iago gydag ef a mynd i fyny'r mynydd i weddïo. Tra roedd ef yn gweddio, newidiodd gwedd ei wyneb a disgleiriodd ei wisg yn llachar wyn. A dyma 2 ddyn yn ymddiddan ag ef, Moses ac Elias oeddent. Roeddent wedi ymddangos mewn gogoniant ac yn siarad am ei ymadawiad, y weithred yr oedd i'w chyflawni yn Jerusalem. Yr oedd Pedr a rhai oedd gydag ef wedi ei llethu gan gwsg. Ond effroasant a gweld ei ogoniant ef. A'r 2 ddyn oedd yn sefyll gydag ef. Wrth i'r rheini ymadal a Iesu, dywedodd Pedr wrtho, Meistr, a mae'n dda ein bod ni yma. Gnawn 2 pabell, un i ti ac un i Moses, ac un i Elias. Ni wyddai beth yr oedd yn ei ddweud. Tra'r oedd yn dweud hyn, daeth cwmwl a chysgodi drostynt, a chydiodd ofn ynddynt, wrth iddynt fynd i mewn i'r cwmwl. Yna daeth llais o'r cwmwl yn dweud, hwn yw fy mab, yr etholedig, gwrandewch arno. Ac wedi'r llais lefaru cafwyd Iesu wrtho'i hun, a bydd disgyblion yn ddistaw heb ddweud wrth neb y pryd hwnnw am yr hyn yr oeddent wedi weld. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o air sanctaidd. Fe barhawn ein addoliad y bore yma drwy gydganu Rhif yr Emyn 228. Dad, dy gariad yn glir ddisgleiria, trech na'r trywyllwch yn glir ddisgleiria. Iesu goleini'r byd, cofia ninau, ti yw'r gwir anrhyddhau, y rhyddhau o'n cadwynau. Grist, cliw ein cry, goleia ni. Ac yn y blaen, Rhif yr Emyn 228.
Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd Dduw ein tad. Yr hwn a roddodd i ni'r gair sanctaidd yn nerth i'n calonau, ac hefyd y gair sanctaidd yn ein iaith ein hunan. Tyred atom heddiw wrth i ni fyfyrio ar ein treftadaeth a'n hanian fel gwlad, ein hetifeddiaeth sanctaidd, a'r gwaddol fel cenedl. Diolchwn i ti am y gerdd a'r gân, am leisiau'r cynfeirdd, a'r gorgynfeirdd, ac am y beirdd modern sy'n dal i dradd archafu ein traddodiad barddol a'n iaith. Boed i'w geiriau fod fel balm i'n henaid. Boed iddo fo fod yn fodd i adnewyddu'n hysbryd o throdio llwybrau'r byd. O Dduw, rho ni ddymder dealltwriaeth, fel y cawn werthfawrogi'r barddoniaeth sy'n clymu ein calonau, sy'n canu am hiraeth, am garu'r tir a'r iaith, ac am yr ymdeimlad o berthyn sydd yn ein gwaed. Dyroi ni'r ffydd fel pobl Cristnogol i gydnabod a meithrin perthynas gyda thi, ein harglwydd, fel y gallem ni fod yn gryf wrth arddel y ffydd, bod ni fod fel Moses yn teimlo'n anheilwng ac yn aml yn drwm ein tyfodau, yn ateb yr alwad i ddilyn ewyllus ein tad nefol. Cod ein cyddyn mwyn i ni gyffesu ein cariad at ein gwlad yn enw a heiddiant Iesu dy fab. Boed i ni fod yn fwy tebyg i ti, yn gweld grym y rhai gwan. Pwy ond ty di o Dduw fyddai'n dewis y gwan i gario'r cryf. Ni'n ymddiried mewn byddin, ti yn ymddiried mewn baban. Mor syml, mor syfrdanol dy weledigaeth. Nid maint gwlad a chyfandir yw dy fesur, ond maint cyfiawnder gwlad. Boed i ni gredu hyn yn ein calonau, ac ymddiried daw dydd y bydd mawr y rhai bychain. Pan fydd cyfiawnder ar draws ein tir a'n cyfandir. Fel Moses ar fynydd Seina a Iesu ar fynydd y gwedd newidiad, boed ein ffydd fod yn lewyrch ar ein wyneb ni, yn datgelu dy ogoniant cudd i'n pobl. Rhoi ni hyder i siarad fel yr oest i Moses, ein diffyg anhadfodlonrwydd, a rhoi ni'r weledigaeth i weld y tu hwnt i'r gorwel. Boed i ni gofio geiriau Dewi Sant yn aml. Gnewch y pethau bychain. Fel cenedl fach, ond balch. Cynorthwyo ni gyflawni pethau mawr trwy'r gweithredoedd distaw, y gair caredig, ond y ffydd yn ddi-ysgog. Rhoi'n beirdd heddiw ac yfory
weledigaeth a dewrder i ganu heb fofn. I agor ffyrdd newydd o weld a phrofi'r byd, ond yn fodd i foli dy ffydd, dobaith a dy gariad ynom. A ninnau arglwydd, gad ein iaith a'n barddoniaeth dywys ein cylonau atat, fel lamp ar ein llwybr, fel adlais o'r nef yn ein mysg, boed eithweithwydd wirionedd a'r gariad, fod yn gyfeiliant i'n can, tan ddaw'r dydd pan gawn weld dy wyneb yn llawn ac yn disgleirio. Ond cyn hynny, teimlwn goleuni dy gwmni yn disgleirio ar ein wyneb. Boed yn ei brofi gweddnewidiad a llewyrch dy fab anwyl yn ein bywydau. Yr hwn yn dysgodd, weddi'r arglwydd, ein tad. Gadewch i ni gyd ganu rhif yr emyn 814. Ein gwlad a'n pobol gofiwn nawr mewn gweddi wrth o orsedd fawr. Gad ein teuluoedd geisio byw mewn heddwch gyda thi o Dduw. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 814.
Mae ein traddodiad barddol yn rhan ganolog o'r profiad Cymreig yn dydy. Trwy farddoniaeth, mae'r Cymru wedi mynegu ei dyheiriadau, ei hiraeth, a'i cariad at ei tir, a'i hiaith, a hefyd yr ymdeimlad o berthyn. Ac yn wir, mae'n anodd meddwl am genedl arall sydd yn rhoi cymaint o bwys ar farddoniaeth na'r Cymru. Mae'n rhan anatod o'n mynegiant ni fel pobl. Ac wrth gwrs, fe wyddwn ni, mae gan y bardd y gallu i gyffwrdd y darllenydd yn emosiynol ac yn ddeallusol, gan agor ffyrdd newydd o weld a phrofi'r byd. Daeth un gerdd i'm sylw yn ddiweddar sydd wedi fy nghyffwrdd ac yn dychwelyd dro ar ôl tro fel ton i'n meddwl i. Y gerdd honno yw y gŵr sydd ar y gorwel. Geiriau agoriadol y gerdd yw'r bennill anfarwol hon. Nid eiddyl pob eiddilwch. Tra dyn, nid llychyn pob llwch. Ac am hynny, Gymru, gwel y gŵr sydd ar y gorwel. Y miniog ei ymenydd, y ffŵl anfeidrol ei ffydd. Gerallt Lloyd Owen sydd pia'r geiriau, a Saunders Lewis oedd gwrthrych y gerdd. Y pabydd, dyn y darogan am dynged yr iaith. Yr un a brofodd uwd ymhlasau'r brenin yng ngharchar Wormwood Scrubs. Nid oedd ei daliadau yn rhoi poblogaeth ymhlith trwch helaeth o'r Cymru. Ac yma, yn y gerdd hon, mae'r bardd yn disgrifio dyn oedd yn eiddyl o ran corff, ond miniog ei ymenydd ac ymfeidrol ei ffydd. A mae'r gerdd yn cyflwyno paradocs pwerus yn fy marn i. Y syniad nad yw pob peth sy'n ymddangos yn wan, mewn gwirionedd yn wan. Nid yw pob eiddilwch yn ddiffygiol. Ac roedd hyn yn thema gyson bwysig y mywyd a gwaith Gerard Lloyd Owen. Ac hoffwn fyfyrio am funud ar y eiddilwch neu wendid sydd ar y olwg gyntaf yn rwystyr i unrhyw unigolyn rhag arwain, neu yr eiddilwch yma sydd yn gorfodi rwy'n i beidio cael ei derbyn efallai gan gymdeithas. Ond yr hyn sy'n ddiddorol ydy archwilio beth yw'r sbardun nerthol sydd yn sicrhau nad eiddyl pob eiddilwch ymhlith arweinwyr, ac yn benodol y rhai sydd yn cael ei dewis gan Dduw i weithredu. A profwn yr union sbardun nerthol yma a gwelwn ni yr union paradocs yma yn ein testunau y darlleniadau y bore yma. Yn Exodus gwelwn Moses fewn ni gyd ei dasg fawr fel y gwyddwch chi oedd cymryd i bobl allan o'i ceithiwed o wlad yr Aifft. Ac nid just hynna, ond ei harwain drwy'r anialwch i wlad yr Addewid. Moses oedd yn ddyn oedd yn cael ei hun yn anigonol, oedd yn teimlo'n wan, ac yn amharod i arwain. A mae ei sgyrsia fo yn rhoi diddorol ac yn ddadlenol
wrth iddo fo geisio siarad â Duw. O, fy arglwydd, anfon pwy bynnag arall a fyny. Nid yw pobl Israel yn gwrando arnai. Sut felly y bydd Pharo yn gwrando arnaf, a mina a nam ar fy llyferydd? Gyna mae'n mynd ymlaen. O fy arglwydd, ni fi mi erioed yn ŵr hiawdl, y mae fy llyferydd yn araf am tafod yn drwm. Pwy yw fi i fynd at Pharo ac arwain pobl Israel allan o'r Aifft? A daw'r ymateb yn gwbl glir gan yr arglwydd yn eitha swta, os ga i ddeud. Yn awr, dos, rhof helpu ti i lefaru, a dysgu di beth i'w ddweud. Cymer y wialen hon yn dy law, oherwydd trwyddi hi y byddi'n gwneud yr arwyddion. Gwelwn felly sut mae Moses yn arddangos ei ddilwch, yn oedi sawl tro oherwydd mae'n ofni gwneud camgymeriad fel nifer fawr ohonom ni. A mae'n ddiddorol gweld sut mae Duw yn gweithio drwy bobl sy'n ymddangos yn anfodlon neu'n teimlo'n wan. Mae'n destun gobaith yn dydy, ac yn fodd i ysbrydoli. Ac ymhen amser i Moses, daw'r sbardun nerthol yma, y soniais i amdano. Mae Moses yn wir ymroi i'r berthynas gyda'r arglwydd. A dyna yr hyn sy'n digwydd. Mae o fel Iesu yn encilio'r byd am 20 diwrnod a 20 nos. Yn ildio i ewyllus Duw, yn gweithio ar ei berthynas gyda'r arglwydd. Yn y drafodaeth gyda'r arglwydd ar fynydd Seina, mae Moses yn profi rhywbeth anhygoel, profi gweddnewidiad. Yno, wrth gwrs fel y gwyddom ni, ysgrifennwyd y 10 gorchymyn ar 2 lech. A daw hyn yn amlwg wrth iddo ddod oddi ar llethra mynydd Seina i fod wedi newid. Roedd ei wyneb yn disgleirio mor llachar, nes bod rhaid iddo wisgo gorchydd dros ei wyneb wrth siarad â'r bobl. Nid yn unig roedd yn drawsnewidiol, yn allanol, ond roedd Moses hefyd wedi drawsnewid yn fewnol trwy brofiad, gan ennill hyder a dealltwriaeth dyfnach o'i rôl fel arweinydd. Fel mae Gerard Lloyd Owen yn ei ddweud, ar ei wedd mae ôl breuddwyd. Yn y llais mae'r pellter llwyd. Yn y fan hon mae gweledigaeth ddofn a nerth mewnol yn dod yn amlwg. Ond drwy berthynas ar arglwydd a'i ffydd cafodd ei drawsnewid. Daeth yr arweinydd grymus a daeth a'i bobl drwy'r anialwch. I ddiffyg hyder a'i wendid ymddangosiadol, daeth yn gyfrwng yn rym i Dduw weithredu. Mae hyn yn dleisio gerddau'r cerdd, y ffŵl yn feidrol ei ffydd. Weithiau'r hyn sy'n ymddangos yn ffôl i'r byd, ac yn wir dyna'r union beth mae Duw yn ei ddefnyddio i gyflawni pethau mawr y ffydd. Fe gafodd y gyfres dyledu Jesus o Nazareth argraff ddofn arnau pan yn blentyn yn y 70au. Anghofio i fyth yr olwg eiddiol gwan ar Iesu cyn yr croeshoeliad.
Hefyd yn amlwg iawn wrth iddo gael ei chwipio a'i wawdio'n greulon gan y milwyr Rhufeinig, ac yna wrth gael ei gyflwyno ger bron y dorf. A dyma arwr I blentyn fel finna oedd yn gwbl wahanol o ran pryd a gwedd i'r arch arwyr eraill oedd yn dwyn fy sylw hi fel plentyn. Yn ymddangos yn wan o ran corff, gwyddom fod Iesu yn ddewr, yn wydyn ac yn bendant I ffydd a'i argyhoeddiad. Iddo gael ei wrthod, I wadu a'i fradychu, roedd yn ddi-ysgog. Roedd yr hyn a ddigwyddodd ar fynydd y gweddnewidiad yn drawsnewidiol iddo ym mhob ystyr. Ym mhennod 9 yr Efengil yn ôl Lug, gwelwn drawsnewidiad Iesu, eto ar fynydd, lle mae ei ymddangosiad yn newid yn ddramatig o flaen Pedr, Ioan ac Iago. Disgleiriodd ei wyneb a daeth ei ddillad yn wyn llachar. Mae'r foment hon yn datgelu natur dwyfol Iesu i'w ddisgyblion, ac yn ei gryfhau ar gyfer yr hyn oedd yn ei ddisgwyl yn Jerusalem adeg y Pasg. Daw llais yr arglwydd, hwn yw fy mab, yr etholedig, gwrandewch arno. Mae hyn yn dangos i'r disgyblion pwy yw Iesu go iawn. Nid dyn meidrol eiddyl yr olwg, ond mab Duw llawn nerth a gogoniant, yr hwn fu ar draws farw drostynt fel dywed Gerall Lloyd Owen yn ei gerdd. A sut mae hyn yn berthnasol I ni yng Nghymru heddiw? Fel cenedl fach, yr ydym yn aml wedi ymddangos yn eiddyl yng ngolwg y byd. Yn wleidyddol, yn economaidd, yn ddiwylliannol, mae llawer wedi'n diastyru dros y canrifoedd fel y llychyn o lwch yn unig. Ond fel mae cerdd Gerall Lloyd Owen yn ei awgrymu, nid llychyn pob llwch. Mae'n cenedl fach wedi cynhyrchu arwyr mawr. Nid ond pobl fel Saunders Lewis, y cyfeirio'r bardd ato, ond hefyd Dewi Sant, ein nawdd sant, a ddwedodd wrthym, gwnewch y pethau bychain. Mae neges Dewi yn ymgorffori'r gwirionedd hwnnw, fod y pethau bychain, y rhai sy'n ymddangos yn ddiymadferth, yn ddibwys, yn gallu cael effaith enfawr. Byddwch lawen a chadwch eich ffydd a'ch cred, a gnewch y pethau bychain a welsoch ac y glwsoch gen I fi. Medd y bardd eto Gerall Lloyd Owen, mae'n drwg ni. Y gwrol un a gar wlad a gwerin na fyn gariad. Fel cenedl fach yn aml rydym wedi gorfod bod yn wrol, yn gadarn ein ffydd a'n hunaniaeth. Hyd yn oed pan nad yw'r byd mawr o'n cwmpas yn ein gwerthfawrogi, neu ymyrodraethau yn ein caru. Ond nid ein maint sy'n penderfynu ein gwerth, nid ein grym economaidd na'n dylanwad gwleidyddol sy'n penderfynu ein cyfraniad i'r byd. Fel Moses, fel Iesu, fel Dewi Sant, gallwn ninnau fel cenedl wneud y pethau bychain gyda ffydd a chariad, a trwy hynny gyflawni pethau mawr. Beth mae hyn yn ei olygu I ni? Mae'n golygu na ddylem byth farnu yn ôl ymddangosiad allanol. Mae'n golygu bod ffydd
yn gallu trawsnewid y pethau gwan yn y byd i goncro'r pethau cryf. Ond mae'n gofyn gwaith, ydy wir. Efallai eich bod chi'n teimlo'n eiddiol heddiw. Yn wan, yn annigonol, yn ofnus, yng ngwleidyddiaeth yng nghanol gwleidyddiaeth macho ein byd ni. Ond cofiwch, nid eiddiol pob eiddilwch. Drwy ffydd, gall ein gwendidau ni ddod yn rhinwedd, lle mae nerth Duw yn gweithio ei orau. Fel Dewi Sant addysgodd, gwnewch y pethau bychain, peidiwch a diastyru gwerth y weithred fechan, y gair caredig, y gwasanaeth distaw. Drwy'r pethau bychain hyn, gallwn drawsnewid ein byd. Yn y man, agosau nawn ni at fwrdd y cymyn. Cofiwch, mae cyfrenogi fydden ni o fara cyffredin a gwyn cyffredin. Cofiwch rym sydd yn gyffredin a gallu'r weithred hon i'n trawsnewid. Felly wrth i ni gloi, gadewch i ni gofio'r gerddi'r gerdd, ac am hynny Gymru, gwel y gŵr sydd ar y gorwel. Gadewch i ni weld tu hwnt i'r eiddilwch ymddangosoniadol, i weld y nerth a'r potensial sydd ynom fel unigolion ac fel cenedl, fel Moses, fel Iesu, fel Dewi Sant, gadewch i ni gyfleidio'r paradocs hwn. Mae yn ein gwendid y daw ein nerth mwyaf, a thrwy pethau bychain y cyflewnir y pethau mwyaf, nid eiddiol pob eiddilwch, drwy ffydd daw nerth, byddwch lawen, gnewch y pethau bychain, mwyn ei enw sanctaidd. Amen. Fe barhawn ein addoliad drwy gyd ganu rhif yr emyn 833. Ty di o Dduw a beraist dyfoliant ym mhob iaith ac ym mhob gwlad a godaist proffwydi at dy waith. Clwyfoliant gwlad y bryniau ar dafod ac ar dant ac am anfon atom ninau gylomen Dewi Sant. Rhif yr emyn 833.
Y mae'r bwrdd hwn yn agored i bawb sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist, yn ddidwyll ac mewn gwirionedd, ac yn ei dderbyn ef yn arglwydd ac yn waredwr. Felly, yn ei enw ef, fe'ch gwahoddwn i ymuno yn y cymyn sanctaidd hwn. Fel y cymerodd Iesu y noson y brydychwyd ef, fara cyffredin a gwin cyffredin, a'i defnyddio'n arwyddion o wirionedd tragwyddol. Yr wyf unau yn neilltuo'r barau a'r gwin hwn i'r un pwrpas yma y nawr. Gweddiwn. O Dduw ein tad, gwyddom dy fod bob amser yn siarad â ni ym mhethau ac ym mhrofiadau cyffredin bywyd. Bendithiau'n dathliad a fwyd eith ysbryd fod ynom. Cynorthwyo ni fel y byddwn drwy'r ffydd yn derbyn y bendwythion ysbrydol ac yn rychiolir gan yr elfennau hyn. Boed iddynt lefaru wrthym am aberth ein harglwydd, ein cynsuro a'i ras, ein gwerthreiddio a'i gariad, a'n llenwi a'i fywyd. Ac fel y diolchodd Iesu, fe rown ni'nau diolch. O Dduw ein tad, diolchwn i ti am y sacrament hwn, am bawb drwy'r canrifoedd a ddarganfu wrth y fwrdd, oleuni nad yw'n pallu, lawenydd nad yw'n pylu, faddeuant pachodau. Y cariad sy'n deillio ohono ti a phresenoldeb ein harglwydd. Diolchwn i ti am foddion gras, am yr eglwys ein mam yn y ffydd, ac am dy air sy'n dweud wrthym am dy ffyrdd gyda phobl, ac am ddrws agored gweddi, na ddichon neb i gau. Diolchwn am Iesu Grist, ein harglwydd bendigedig, am iddo ef na wyddai beth oedd pechu, gymryd i'w wneud yn bechod, mwyn ni. Am iddo ddod i geisio ac i gadw'r hyn oedd ar goll. Am iddo roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Am iddo fod yn iddyf hyd angau, ie angau ar groes. Am iddo garu ei eiddo ei hun, a'i caru hyd yr eithaf. Am iddo fyw, am iddo farw, am iddo atgyfodi, am ei fod gyda ni i ddiwedd amser a thu hwnt, am ei fod gyda ni yma yn awr. Rhown ni ti ddiolch a chlod. Amen. Yr arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, fe a gymerodd fara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd. A dweud, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi, gnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd, hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf.
Gyd-derfynu un gwasanaeth gyd-ganwn ar ein heistedd, rhif yr emyn 197. Arglwydd sanctaidd dyrchafedig, wrth dy odre plyga fi, ni'r rhyfyga llygaid ofnus, edrych ar dogoniant di. Halogedig o wefusau ydw i fi, fe wir fy nhw ymysg pobl halogedig o wefusau rwyf yn byw. Mae'n ddrwg gen i. Molwn di o ddiwyn tadau, uchelwyl o foniant yw. Awn i mewn i'r byrth a diolch, ac yffrymwn ebyrth byw. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 197. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a fydda gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.